Dumela abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. A le siame go ithuta Setswana bana? Sa ntlha, a o gakologela mafoko a latelang. Ntshala morago ka go bua. Go tsamaya. Go taboga. Go dula. Go robala. Jaanong a re ithute mafoko a mantšha. Ntshala morago ka go bua. Go thuma. Go taboga. Go apaya. Go kampa. Go tshwara ditlhapi. Go siame. Jaanong ke nako ya gago. A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B, kgotsa C? B. O nepile. Mme e ke eng? A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B, kgotsa C? C. O nepile. Pele re fetsa, ke nako ya polelo ya letsatsi. Ntshala morago ka go bua. Nako ya tapoloso. A o rata go itapolosa? Ditlosobodutu tsa gago ke eng? Wa bona, go botlhofo. Ke nako ya go buisa le go kwala. A lona le dibuka tsa lona bana? Sala sentle abuti. Salang sentle bana. Go fitlhela re kopana gape. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.